Dasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 5:01 na po nin pagkaaga. Bangon na, bangon na, bangon na. Bangon na. Balikira rin kita sa satuyang programa pang oral daw. Pag minamahal, may kursunada, ayaw-ayaw. Ang satuyang kaibanan sa technical side. Inayaya mo, Siya, buena obra. dadabog-dabog. Huwag mong suyo, Sa transmitter, mamaktol. Felix Lagrimas. Habol-habol, mayroong bata nililigawan. Ang satuyang partner man sa seguridad, Ayaw si Aldrin. tan, Good morning. bigay di ko malaman. Bangon na po kami. Namahal, malo Yaon man ang sakuyang kaibanan. sa buhay. Nono Collab ko. O ang babae, pag minamahal, may kursunada, ayaw-ayaw. Pagpanay ang dalaw, ay nayayamot. Huwag mong dalawin. Morning po, good morning po. Sa gabos na kantabay sa tuyang programa, partner ni Jonathan. Lalong-lalo na sa kuyang ina na naka-tune in. Bago ko nagali sa arong, pina-tune in sa kuyan sa iyang radyo na gusto kitang madangog na duwa. At sa kuyang man na auntie, si May Sally Pontanal Nadong, si May Juliet Carpio Isaac, asin at sa muyang tesorera sa barangay Tupas Proper, Nabwa, na makusugon ang sa iyang radyo, naka-tune in pag-agi ko. Ayos, Partner ano? ni Jonathan. Ayos ano, makusugon ang radyo tuman. Very supportive sa kuya. At mga Okay. advocacy ko sa muyang barangay na matabangan, asin matawan din atensyon ang mga arugtang mga PWD. Ayos pala, ano? So, maray na aga po dyan sa Barangay Tupas Proper. Minamahal, may kursunada. Nakantabay po kamo sa programang Dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Bangon! Mga kaimanwa sa radyo, mga nakantabay, asin nagdadangog sa samuyang programang David and Goliath. Ayos ano? Ayaw malaptan, kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae, pag minamahal, maloloko ka ng gusto sa buhay. O ang babae, pag minamahal, may Saan mga tugang madadangog po niya tuwaan mga detalles kan mga headlines niyan. Ngunyan aldaw na posibleng magluwas sa mga bareta, dadabog-dabog. mag sa radyo, sa TV, Suyuin ay nagmamaktol. atin man sa mga social medias. Habol-habol, mayroong
Kabareta sa lado probinsyal, Napahit ng bahay sa lado ning karawat showbiz, Ngunit ayaw malapitan asin man lain-lain na yaon digdi po sa programang Bang! Maloloko ka ng gusto sa buhay O yan na po ang mga maiinit na bareta. O ang babae pag minamahal 8 Pinoy daan na halin sa China nagpositibo sa COVID-19. Ang dalaw ay nayayamot Huwag mong dalawin Pinagkumpirmar kasulmakan Department of Health na igwanin 8 biyaherong Filipino na naghali sa China ang nagpositibo sa COVID-19 makalis at magsairarom sinda sa antigen testing sa Ninoy Aquino International Airport. Iwan habol-habol Sa report kan Bureau of Quarantine or BOQ, pag abot ninda sa Pilipinas ang mga Pinoy na biyahero haliman Disyembre 27, 2022 hasta Enero 2, 2023 na isubot sinda bakunado. Kaya ipinagsairadom sinda sa antigen testing base man sa protocols kan gobyerno. Sa presente, nasa isolation na subot ang mga individual na ini na nagsairarom man sa confirmatory RT-PCR testing kan Disyembre 31, 2022 kung saan hali sinda na nahiling na nagpositibo. May kursunada Pinagsiguro naman kan DOH na padagos ang sa indang monitoring as in surveillance kontra sa COVID-19 sa mga naglalaog na biyahero maging ang mga nangyayari na trends sa kinaban. Pag yung iniwan Maray na aga po kay Madam Isa Pangko na naghinanyog dyan sa Barangay La Purisima. ng bahay Good morning, ma'am. Nagtatag Yaon man po si Paiben Lorzano dyan sa Dolorosa. malaman Maray na aga po, Paiben. Bangon na po. Pag Kapi-kapi na. maloloko ka Madam, kapi-kapi na, madam. Tama klase na naman. Giraray, mauran na aldaw na naman digdi sa satuyang probinsya. Ayaw-ayaw Pagpanay ang dalaw Ay Si mga maireskwela dyan, pasiguro lang po kita kan sa tuyang mga kapote, mga payong. nagsuyuin Maglikay po kita. Mamakol Mahalon, ang magkahelang. Habol-habol Mayroong bata kung nililigawan Na kung aking pinapanood ng bahay Nagtatago ni ayaw malapitan Kung may pag-ibig ay di ko malaman Yuman ini na update duman sa pinagibong state visit ni Presidente Ferdinand Marcos. Ka ng gusto sa buhay Makikipagpulong da sa top Chinese politician ang sa tuyang presidente na si Ferdinand Marcos Jr. Ang pinagsagibong meeting na yaon man si Presidente Ferdinand Marcos sa nangingenot na mga kongresista kan China na si Li Shanshu kung saan man pinagtukar ang pagpapapusog kan relasyon kan Pilipinas as in China. Nayayamot Huwag mong dalawin Dadabog-dabog Si Liman na presidente kan National People's Congress Standing Committee ang enot opisyal kan China na nakamiting man ni Marcos sa ikaduwang aldaw kan sa iyang pagbisita sa sinambit ng nasyon ang National People's Congress kabaliman or kaparehas man kan legislatura kan Pilipinas. Ibig ay di ko malaman O ang babae pag minamahal Maloloko ka ng gusto sa buhay O ang babae pag minamahal May kursunada Sa Bareta Man International, Pagpanay ang dalaw ay nayayamot Huwag mong dalawin Dadabog-dabog sa Romana Requiem Mass, pinagpundusirman sa Manila Cathedral kay Pope Benedict Habol Mayroong bata the 14th ligawan or 16th. Na kung aking pinapahid ng bahay Nagtatago ni ayaw malapitan
Papangitotandaan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula asin Apostolic Nuncio kan Pilipinas asin man Reverend Charles Brown an Eucharistic celebration sa Minor Basilica of the Immaculate Conception Manila Metropolitan Cathedral alas 5 nin pagkahapon sigun man sa abiso halis sa Cathedral. Nagadaan ang dating Papa sa edad na 95 matapos i-anunsyo kan Vatican kan Disyembre 31 halos dekada matapos siyang maging enot na Papa na nagbotas sa laog kan 6 na siglo. Babae, pag minamahal, may kusunada, ayaw-ayaw, pagpanayang Ang German national na si Pope Emeritus na maigwan yung birth name na Joseph Ratzinger na tayikman na namuhay sa laog kan Vatican halikan magbaba sa pwesto kan Pebrero 2013. ay nagmamakol, pag yung iniwan, habol-habol, wag mong suyuin, ay nagmamakol, pag yung iniwan, habol-habol, wag Padagos man ang investigasyon sa system glitch sa NAIA ikakasakan kamera. Padamtaan detalles kayo sarong investigasyon ang ikakasangon yan sa Kongreso katakudman sa nangyaring system glitch sa Ninoy Aquino International Airport sa paglaog pasana kan taon 2023. lawin, dadabog-dabog. Sarong resolusyon ang ipinagampang ni San Jose del Monte, Bulacan Representative Florida Robes na sa House Committee on Good Government and Public Accountability na mag-imbestigar sa nangyaring airspace shutdown sa komunikasyon, pagpapakanselar sa mga flights asin surveillance system para sa Air Traffic Management or ATM system sa NAIA kan bagong taon. Sa pagikan pinagsulong House Resolution 672 pagpapaliwanagon ang mga opisyal kan Civil Aviation Authority kan Pilipinas o ang CAAP kung saan paano na ipasunod ang shutdown sa komunikasyon, navigation and surveillance system para sa ATM na nakakapektar sa may 282 na domestic asin international flights. Pinapanig ng bahay, Doon pa kan kongresista na igwaning magkakanigong pundo para mapangatamanan ang mga kagamitan asin pasilidad sa aeroporto asin ang tamang maintenance kaini asin regular audit pati naman ang pag-inspeksyon kani nganing malikayan ang siring na kaining kapalpakan. Mana bareta digdi ayuda daa kan DSWD sa mga nasa krisis suspendido na tano daw nagtatago ni ayaw malapitan. Kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae, alam mo daw nono ko ano daw ni yung ano daw ini na rason kung taano ta ang ayuda kang DSWD sa mga nasa krisis suspendido na. Partner, Ano? baka ikaw ang nagkontra na naman. Ay iyo. Paano daw ta siring kay niyo mga bagay na ini nasususpende ang mga ayuda. Pera ko man, kung sa kuyang mga naghahalat ng mga PWD. Bako lang PWD no. Gabos. Grabe. Gabos na mga nasa krisis. nagtatago ni ayaw Tano daw, partner na sa imong pag-ibig. Tingnan ka daw ini yung sa tuyang bareta ngon yan. O ang babae, Okay. minamahal. So paramientas na pinagsuspender kan Department of Social Welfare and Development ang pagluwas kan tabang pinansyal para sa mga individual
na naatubang sa krisis sa irarom kan sa indang programang Assistance to Individual in Crisis Situation or AIX. Naka-AIX ka naman, Nono. Thank you, pare. Pwede man iniyo. Madali yun lang niyang proseso kayo ni. Pag mabuotan sa imong mayor, para sa gabos naman yan, tapos na ang politika, maski kung anong political affiliation niyaon ka, talagang tatabangan ka kayan. Salamat sa Diyos. Pinakulo yung nag-aalat ka yan sa muyang barangay. Alagad ang problema kay niyo, ang Department of Social Welfare pinagsuspender. Aramon ka daw talaga niyo. So, sigun man kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez na siya man ang takapagtaramkan ahensya habang naghalat pasindakan pundo para digdi. Sa sarong meeting, pinagsiguro naman ni Lopez na paramiantas sana ang nasambit ng suspensyon asin tulos man nindang ibabalik ang programa sa oras na ma-download na ang sa indang pundo para sa taon 2023. Ang sabi pa niya, pinagdugangan niya na pwede pa man na magproseso kan assistance ang DSWD duman sa mga kliyente na ang mga service providers na makakareceive nin guarantee letters kapares kan ospital asin mga punerarya. Tama mang giraray, aram mo Nono, aware ako kang kuyan ka iniyo, kang proseso. Minsan na po na experiencean ko ni nakapagtao naman kita nintabang sa pagikan informasyon na pinagtao kang DSWD. Tatago ni ayaw malapitan. Na kinakaipon lalong-lalo na po duman sa mga individual na nasa ospital, pwede po ining matabangan kang DSWD. Lalong-lalo na po digdi sa samuyang sektor sa PWD, ang gigibuhon lang kayan garo itong certificate of incapability, but you need to secure first an indigency certificate coming from your respective barangay. Human lang yan ang proseso. Dahil lang po kita paghugakan, tayawan man ang mga kabos na ahensya kan gobyerno na matabang po sa tuya. Malapitan, kung may pag-ibig ay di ko malaman. Okay, ang AIX kan DSWD nagtataon ng financial assistance para sa transportasyon, medical, pagpapalubong, pagkakan, asin iba pang support services para sa mga pamilya o individual. So nadangog na po digdi, malinawon na pwede po kitang maghagad ng financial assistance, pwedeng pamasahe, lalong-lalo na sa medical, sa pagpapalubong, sa pagkakan, asin iba pang support services. Kaya po be aware po sa mga programs kan sa tuyang programa kan sa tuyang gobyerno, lalong-lalo na po sa mga lokal na gobyerno digdi po sa tuyang probinsya. Make sure po nakamuma ng mga opisyales kang barangay, make sure po na tama po ang sa indong ipinagtataong informasyon sa indo pong mga constituentes. Ta kung minsan ang problema sa mga opisyales diyan sa barangay, sarasala ang mga information na pinagtatao sa mga sa indong mga constituentes. Make sure po gabos na dapat na informasyon tama ang sa indong itataw, tahirak man mabaralik-balik ang sa indong mga constituentes sa kung sarain sa insa na. Kadakol ko nang nahiling kayan, dapat po ang pagkuha kan informasyon accurate, sigurado. Nahirak man kan sa indong mga constituentes kung salaan na kukukang informasyon, ang mangyayari kayan, gabos damay-damay. Ang sabi ngayon ni Kagawad, siring kayo na ang dadarahon. Ang saro na naman, bako ngayon, iyo ngayon ini. Dapat, accurate ang information nindong pigkukuha, tanganing matawan nindong din tama man na informasyon ang sa indong constituentes. Dahil magpara kung minsan may mga information na dapat dahil hinanakit ang sarong constituente, ang nangyayari tasala ang information tinatamaan giraray ang barangay council. Make sure na kuyan iniyo accurate.
Maray na agaman palan kay Josephine Hernandez. Nag-aantabay po siya si Trixia Dorosan de la Cruz. Good morning po sa inyong boss. Susunada, ayaw-ayaw. Huyaon man si Kagawad Dorosita Simbulan. Inayaya mo Maray na aga po. mong dalawin. Bangon na mga Nagmamaktol. Ang oras po niya to niyan 20 minutos makalis. Ang oras na alas 5 din pagkaaga. Ay nagmamaktol. Huwag yung iniwan. Habol-habol. Huwag mong suyuin. Mayo man pala ang problema nono ko itong sa AX ta ninhuli sa kakulangan paninpundo garo da ipa man naabot ang sa indang pundo para sa AX kaya man parami interest na pinagsuspender alagad ini padagos man giraray na mga proseso sinda kan asistensya kan DSWD. Salamat po. Okay. Ang babae pag minamahal. May Marhay na aga iriga, ayaw-ayaw. marhay na aga nabot, Ay nayaya. marhay. Dadabog-dabog. Uy, ano na daw ni, nuno ko. Hilingon mo ini ang Grand Lotto. 655. Oh, ang jackpot prize da kaniyo is 132,308,964. Magtaya daw kita kay ni. Diyan magtaya kita, Chan. Ang Baka swerte. ang STL. Dahil nga ni kita nakakatama. Ining anong pa numero. Manggana baga kita kani. Anong gigibuhon mo kaniyo? Matabang ako sa mga nangangay po. Iyan ang pinaka-the best dyan. Oho, ang 132. Grabe niyo, 132,000 ay 132,308,964. Kadakol-dakol na kaining matatabangan. Pero ang priority ko kay Eneo Garo Training Center para sa mga persons with disabilities. Iyo po. Magayon yan, partner. Iyo, tapos lalagan taning ini pangarap iniyo. Pero kung maging totoo ini, yan ang sa kuyang gigibuhon. Yan ang sa'yo mga advocacy. Gigibuhon mo yung mga livelihood programs kung anong gusto ninda. Pagabot kang oras, i-implement kang lokal na gobyerno. Sa tabang kan mahigos niya tong mayor na si Mayor Simbulan. o di magayon ang magiging kaluluwasan tahaloy na po pira ng dekada na medyo nawara po sa sirkulasyon ang PWDs. Pero padagos man din ang tinatabangan iniyo. Ayaw-ayaw. Pagpanayang dalaw. Ay nayaya mo. Grabe ka dakol-dakol na O ang naggaro iniyo sinagluwas 8:49 to 44, 7 and 19. Mayong tuminama. Nililigawan. Baka kita nang matama kanino ko. Kita kaya din nahalat, partner. Ang problema kayan, pati nga na bulang, duwa lang na pagpipilian. Kadakol na dad. Ini pa kayo na na numero ang pipilion mo. O, para manggana ka sa loto. Ay Pero pag kita si Duwerte ka yan, talagang matabang ako. Iyo. Pero may man yan, ang sa kuyang prioridad, makatabang. Bako itong makataban. Makatabahan. Oh, dahil kita kayan, tayo kakaunggot kita. Huwag mong suyuin. Garo mapakasal ka na kayo ni pag pag iyo pala sa muyang programa. Na kung aking pinapahid ng bahay. Nagtatapos Ang sabi ni SM Joey Lim, Gabi Concepcion. pag-ibig kay Sinuno ko lab ko. o ang babae pag minamahal. Malo Good morning, SM Joey Lim. sa buhay. Baka man kung magtama kita ni, kaya niyo na baka kadakol taman ka ba nga? Daiman siguro. Dahil man siguro. Talagang gustong suluhon ini. Maurag. Pero si pinakainot mong pinakainot mong nasa isip
kuning kaso, tamaan mo ang kantidad na ini, anong gigibuhon mo? Itong pinaka-priority mo. Matawa ko sa simbahan, sa Muyang Parokya, na mapakarayan sa Muyang Parokya. Tapos matabang ako sa mga agency na nangaipuan, lalong-lalo na sa PWD, sa senior citizen. Paano kung sa kakatabang mo, dahil mo naaraman na ikaw pala. Kaisipan mo na yan, nono ko. Tapos magibong man akong charity, sagit na charity. Anong klaseng charity ang ano? Charity sa pagtabang, asin sa aswag, at mga nangaipuan, mga kapwa ta PWD. Okay. Magayon. Sarong building, kumbaga. Itutugurok ko naman sa daga ni mama, duman sa may sugod. Duman lang sila mapaduman. Okay, magayon sa imong plano. So, ngunyan, magpapadagos na naman kita kan sa tuyang pagbabarita, nono. Gawan ng aking pinap Igwa di makaturtureste na naman ang pangyayari. Sarong lalaki da pinagburdahan nin saksak, gadan. man o ang babae pag minamahal maloloko ka ng gusto sa buhay. Ano daw ang dahilan kay ni? Hininguntaan detalles kay ni. Gadan ang sarong lalaki matapos na pagsasaksakon. Siya kandain na mimidbidan na suspetsado kan sarong banggi. Enero 3 sa syudad kan Quezon. Huwag mong suyuin ay nagmamakto. Ipig sa ladawan man ang biktima na nasa 5'6" ang langkaw kaini katamtaman an sa iyang ang built nakasuulot ning itom na sando asin gray na short. So katamtaman lang panan ang salud kaini. Minamahal maloloko ka ng So sigun man kino Novaliches Station 4 Commander Police Lieutenant Colonel Jerry Orcales Castillo bandang alas 10:20 pagkabanggi January 3 kan mangyari ang insidente sa number 077 Genoveva Street, Villarreal, Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Sa pahayag man kan mga testigo na sa pahayag kan testigo na si Antoinette Gonzaga Balugo, 27 anyos, data engineer, nakadangog siya ng makusog na tunog sa luwas kan harong, asin kan sa indang pasiringan ini, nahiling na ninda ang lawas kan biktima na nagkakarigos sa sadiri ka ining dugo. mayroon pa Tulos naman na ipinag-report ni Balugo ang sa iyang nahiling sa Barangay Gulod na siya naman nagpaabot sa kapulisan. kung may pag-ibig. Padagos man na nagsasagibo ang mga otoridad nin investigasyon nga ning maaraman kung sisay ang nasa likudan kan pagkagadan kan biktima. O ang babae Yun ang makatakot nuno. may kusunada ayaw Mayo pang bastanteng detalye kung ano ta pinaggadan ang sinambit ng tao. mong dalawin dadabog-dabog. Grabe na lang ang panahon na yan, partner. Yo, pero Dahil mo easy ang tao pasil na pagpapatiwala. lang na pasil na lang na guminadanin or gumadanin sarong tao. Dahil na inirerespeto ang pagiging tao kani. Nagtatago ni ay Mga kuyan ini, sigurado ko may imbelto ining itong mga ipinagpapangalan. minamahal Iwan sa unang rason. maloloko ka ng gusto sa buhay. Yan ang Sihan. number 1 yan na nakakaraot kaya kung ang bagay na ini mahali, sigurado magiging magayon ang Pilipinas. Grabe, iyo ini nga namamanwaan. Aram na nindang bawal, padagos pa manggiraray na pigpapatronize kaniyo ining mga salang mga pinagpapangalad na bulong. Minamahal Anong na marahay na tinatawag. kaisipan ang iludulot ka ni? ayaw Mayo na kang tinatawagan. Ang kuyan kayo niyo medyo makaturoturista ta
Ang mga kakian na mayonin pagkaramaram pagdakulaan ninda iniyo ini ang sasapuon ninda na maging krisis sa indang pagkabuhay mismo. Herakman kan mga nagdadakula, herakman kan sa tuyang gobyerno kung ang mga nakatukaw dyan igwaning bahid nin siring kaya na ano. Sagod sa mga magurang partner. Dipisil na. Aram ka sa magurang nag-eskwela. Tinatawan dakulang kwarta pero sa droga lang pala. Iyo pinaglalaag. Herakman si mga paraoma na mga magurang nagpapagal dyan, tapos itong aking ininda, biktima na pala ng droga. Winawaldas Pagkabot ng oras, iwinawaldas ang kwarta, dahil pala nakakatapos ng pag-eskwela. So hopefully, ang sa tuyang gobyerno, giraray magkaigwaning programa, operasyon kontra sa mga bawal na ini, mga pinagpapangalan na bulong. Kaya mo, huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktor. Alas 5:30 na po, nin pagkaaga, mapagirumdum muna po kita. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Nagmamaktol, at iniwan, habol-habol, huwag mong suyuin. O ang babae, pag minamahal, may kursunada, ayaw-ayaw. Pagpanay ang dalaw, ay nayayamot. Huwag mong dalawin, Padagos kita kan sa tuyang mga headlines. huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Pag yung Gadan, ninhuli sa Shear Line Range, 52 na. Base man ini or sigun man ini sa National Disaster Risk Reduction and Management ayaw man Council. kung may pag-ibig ay di ko malaman. Nagabot naman sa 52 na individual ang nai-report na nagadan ninhuli man sa mga pag-uran asin pagbabaha ninhuli man kan Shear Line magpuon pa kan Pasko. Sigun man sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ngunya na or kan nakalihis na Miyerkules Pagpanay ang sa saindang pang alas 8 report sinabi kan NDRRMC na 26 na nairehistrong nagadan haliman sa Northern Mindanao. 2019 na ipatupad ang contribution Siyam sa Bicol, 5 sa Eastern Visayas, tig-4 man sa Zamboanga asin Davao, 3 man sa Caraga lapitan. asin Saro sa Mimaropa. Ibig ay di ko malaman. Maray nagapalan sa MDRRMO. Namahal Diyan po sa Banwa ni Nabwa. ka ng gusto sa buhay. Sigulban sa NDRRMC. 13 sana sa mga nai-report na nagadan ang na-validate sa ngunyan. Kasumpay ka ni 18 katawo ang nawawara. Kung saan siyam haliman sa Eastern Visayas, 7 sa Bicol, asin tigsaro man sa Western Visayas, asin Zamboanga. O ang babae, pag minamahal, Nasa tinatayang 16 na individual man ang nai-report na nalugadan hinuli sa epekto kan shear line. ayamot. Huwag mong dalawin. Nakapagrehistro naman ng kabilugan na 640,748 katawo or 163,320 na pamilya sa 1,116 na barangay sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Davao, Caraga, asin Bangsamoro an apektado. Maloloko ka ng gusto sa buhay. Grabe pa kaya ang ano, igwa pa garo kita nin low pressure. Minamahal, may kursunada, ayaw Sabay-sabay na pero mas maray nga ni iniyo. ay nayayamot. Ta sa ibaba man. Dadabok No. Iyo po. suyuin, ay nagmamaktol. Pag Pasiguro lang kita, ta mabiyahin na naman kita maray kung ang piglulunadan ta apat na gulong. Tulong-gulong na. ayaw Pero maski na ang maorag kayan sa laog nin lampas na sarong taon kadakol na tabangan kan sa imong trimobile. maloloko. Iyo po. Maipaabot na lang itong mga tamang bareta, mga tamang informasyon para sa satuyang mga pag-iri ba? Iyo po. Iyo lang yan ang pinakamagayon dyan. Basta sa pagtabang, yaong kita digwa. Nakapira ka na pala na gulong, pira ng beses ka na nagmahal. Panglima na. Pasalamat sa Mayor. Mayor. Kan sa imong tabang po na ipinagtao kay Dondon Mangawang si Nono Collab ko. Nagmamaktol. Good morning po, Mayor. Iwan, habol-habol. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Pag iniwan, habol-habol.
bisitahon to daw ining Baretang probinsya. Ligawan, Tulong drug trafficker na dakop. ayaw malapitan. Kung may pag-ibig ay di Ang kantidad 3.1 milyon na kantidad kan pinagpapangalad na bulong o an shabu. sa buhay. Grabe niya lang kaw ano. O ang babae, pag minamahal, may gusto nada, ayaw-ayaw. Base man digdi sa Bareta, na-arrestar kan mga operatiba kan City Drug Enforcement Unit, CDEU. Sa anti-drug operation, ang tulong pinagtutubudan na drug traffickers, kabaliman ang sarong babae asin nakumpiskaran nin poco mas o menos sa 3 milyones na kantidad kan pinagtutubudan na shabu sa Banwaan or sa probinsya kan Quezon kan suudmang aga. Ninhuli man sa panibagong guidelines na ipinagluwas kan Philippine National Police para mientras na pinagtago ang tunay na pangaran kan mga suspetsado sa alias na Loribeth 47, Daraga, Edward 50, Igwang Agom, driver kan Barangay 9, asin Andrew 29, sarong soltero kan Barangay Ungos, Real, Quezon. Sa report ni Police Major Jerome Ubaldo, CDEU Chief ki Police Lieutenant Colonel Erickson Roranes, Hepe kan Pulisya kan Lucena City, ipinagsagibuan buy-bust operation sa harong ni alias Loribeth bandang alas 10 nin pagkaaga sa Akap Village, Purok Little Baguio, Barangay Ibabang Dupay. Target sa nasambitang operasyon si Loribeth, alagad naabutan subot sa laog kan harong kaini ang duwang lalaki na pinagtutubudan man na tulak nin droga. ng bahay, nagtatago ni ayaw. Nakumpiskar hali sa senda ang 36 na plastic sachet na nagkakaigwan ng suspected shabu na nagtitimbang ng 50 or 1,153 na gramos asin nagkakantidad ng 3 milyones 125,280 or 3,125,280. Duwang pidaso ng coin purse, sarong 1,000 bill na pinagamit sa buy-bust, asin apat na pidaso ng 1,000 na budol or budol money. Para budol pala iniyo pa. Nakapreso na ngunyan ang mga suspetsado asin pinagsampanan ng kasong paglapas sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Ibig ay di ko malaman. O ang babae, pag minamahal, maloloko ka ng gusto sa buhay. So hiyon ka naman digdi ang Bareta digdi sa lado ning Karawat. O ang babae, pag minamahal, may gusto nada, ayaw-ayaw. Pagpanay ang dalaw, ay nayayamo. Huwag mong dalawin, dadabog-dabo. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Alright, so hindi na. Pag-habol, huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Hindi ko daw ang Bareta sa NBA. Iwan, habol-habol. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Ini ang kadipisilo na i-pronounce nono ko kung dai mo aram na i-pronounce iniyo. Saro ining sikat na basketballista sa NBA. Iyo ini si Giannis Antetokounmpo kan na nagkaigwanin career high na 55 points. Afera man sa 10 rebounds asin 7 assists para tabangan ang Bucks sa 123-113 na pagdaog ninda sa Washington Wizards. May kursunada, ayaw-ayaw. Matibayo ni Neo. Tinapos kan Milwaukee 24-13 ang streak ninda sa 5-game winning streak kan Washington. Kan kawat nindang ito, nagkaigwa si Antetokounmpo nin 40 points, 10 rebounds, double-double siya asin 5 assist sa huring
3 minutos. Ibig ay di ko malaman. Siguro makakaano ng MVP. Kadakol-dakol ka naman, ano? Sa buhay. Ano ba pang player sa NBA history na nag-gibo kainin na iyo si Elgin Baylor, Will Chamberlain, Russell Westbrook, mientras na ang iba pang Bucks players na nagkikwan 40 points sa tulong sunod na kawat iyo si Flynn Robinson, asin man si Karim Abdul-Jabbar. Nagmamakol, pag iyong iniwan, hahabol-habol. Mayroong bata kung liligawan. Nag-score banda si Kristaps Porzingis nin 22 points para sa Wizards, na igwan nin 20 markers si Kyle Kuzma. Pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae, pag minamahal, maloloko ka ng gusto. At sa tuyo man pala na si Phil-Am Jordan Clarkson, nagkuha nin 24 markers. Maurag talaga ini yung si Jordan Clarkson. Pinoy na Pinoy ini. Ang puso kay ni Pinoy, ang sa iyang lawas, Amerikano. Puso talaga ining Pinoy. Maisugon sa court. Pag minamahal, Basta Matindi. Pinoy. Basta Pinoy pa. Sinasabi mo na talagang maorag ang Pinoy. Dahil yan nagpapadaw. Basta Pinoy. Oo. Matatagas ang Pinoy. Iyo. Sa anong parte man matagas ang Pinoy? bahay, Nagabos na labaw. Pero igwa Pinoy na talagang matagas. ibig ay di Gano'n may naiisip ka nun, oo, bawal yan. loko ka ng gusto sa buhay. At saan mga tugang, madadamog po niya itong satuyang kapalaran nun yan na aldaw. O ang babae, pag minamahal, may kusunada, ayaw-ayaw, pagpanay ang dala. Alas 5:47 na po nin pagkaga. Bago! Morning po sa Indo. Awan, na kung aking Si mga dyan sa transport sectors, gabos ng mga sektores kan sa irarom kan local government, malaman, o solo parent, minamahal PWDs and senior citizens. sa buhay. Gabos po ng mga sektores na dahi ko nasambit, maray na aga po sa Indo Gabos. Hilingon ta na no, tibaad, makatabang kita. Digdi kong ano ninda, mga lucky numbers ninda. Sige daw, partner. O ang babae, Alright, so pupunan na po digdi sa Aquarius. ayaw, pagpanay Malulutas ang kagipitan kung pagsisikapan na hanapan ng solusyon, kung ano ang magandang naisip, kilos agad, manatiling mahinahon, layuan ang mga taong mapupusok dahil maaring ipahamak ng mga ito. Lucky numbers and color for the day ay 8, 19, 28, 31, asin man ang color for the day is indigo para sa Aquarius. Para man sa Pisces, magkakaroon ng kaukulang paliwanag ang isang akusasyon o pagbibintang may darating na bagay buhat sa ibang bansa. Hindi mapapawi ang nararamdamang pangungulila, dapat paglabanan. Lucky numbers and color for the day 5, 24, 31, 43. As in man, ang lucky color is jade green. Partner. Ang sa kuya, ang zodiac sign. Sige daw, partner. Nangyayaring masasaksihan, mahalagang pakinggan ang binubulong ng konsensya na magiging hakbang para sa kapakanan ng minamahal. Itikom ang bibig upang hindi mapaaway. Lucky numbers 5, 17, 34, 44. As in man, ang lucky color is orange para sa Aries.
Sana igwaning tumama kay ni baratuhan na lang nindo kami ni Nono Kulab ko. Okay, o yan na. Para sa imo ni. Iyo. Magiging mailap ang kapayapaan ng kalooban. Patawarin ang taong kinaiinisan upang matahimik ang konsensya. Ituloy ang nasimulang gawin. Maging alerto sa ginagawa upang hindi magkamali o mapahamak. Lucky numbers 6, 12, 27, 33, asin an sa imong. Lucky color, Nono. Pula. Wow. O, tama niyo. Tawa. Itong patawadon mo na. Okay man. Mayo ka nang dadaroon na kung ano pa Dahil man. pasangon yan. Oo. Dahil pasangon yan. Yan. Tapos si pigpunan mo da na gibuhon, ginibo, padaguson mo. Permi na po. Oo, Permi na. padaguson tayo ni. Padaguson. Mag-untok kita. Tagus-tagusan to na yun. Oo. Tapos, maging alerto sa pigigibo, nganing dai nasa sala para dai mapahamak da. Oo. Sa kada una ba? Actually, ang siring kay ni Garo, guide iniyo, guide. Pero ang pinaka kuyan manggiraray, ang mahal na Diyos. Iyo po. Tama po yan. Gawan na Uya na digdi, ini ang magayon digdita sa kuya na ni. Yan. Oh. Sa kuya na ni, si mga nasa Gemini, May 21 to June 21. o ang babae pag minamahal. Mapapatunayan sa sadiri na ang sinayang na panahon dai na maibabalik. Ito yung batuon. Gano'n batuon talaga. Ituloy. Tay. Wow. Lucky numbers 8, 13, 18, 26. As in man, ang lucky color is green. Iba ang green. Naka-gray ako. Na kung aking Pero tama ini. Ang iwasan an anumang uri ning sugal, dahil man po nagsusugal Nono ko. Tama. Bawal na po yan sa Ning sugal, dahil ko ipagsugalan sa kuyang mga prinsipyo. iyo po. Tama. Iyo yan garo ang buot sabihon. So iyo po yan ang Gemini. Kapalarang kang Gemini ngunyan daw. Wait, okay. Ang masunod kay niyo, ang Cancer. May mga pagkakamali kang magagawa kung hindi mag-iingat. Malamang may dadalaw na kaibigan mula sa malayong lugar. May magandang oportunidad na naghihintay kung makakadalo sa isang pagtitipon. Lucky numbers 4, 15, 26, 43. As in, ang lucky color niya is moss green. Wag kong sayuin ay nagmamakol. Pag yung iniwan Ang masunod po, Leo, may intriga kang maririnig na sisirain ang iyong interes. Huwag padala sa intriga at ituloy ang gawain o binabalak. Magpasalamat dahil makakamit ngayon ang matagal ng plano. Malamang makasama ang pamilya sa isang lakaran. Lucky numbers 3, 16, 27, 32 as in man. Ang lucky color, lavender. Ang Virgo, iwasan ang usapang karaniwang ugat ng hindi pagkakaunawaan. Oy. Huwag magpadala sa pagka-agresibo ng kaibigan upang hindi madamay. Panatilihin ang tiwala at respeto ng kasambahay. Lucky colors is turquoise. Lucky numbers 4, 17, 25, 42. o ang babae pag minamahal. May kursunada, ayaw-ayaw. Pagpanay Capricorn, ikondisyon ang isip at katawan. Kailangan ang physical na lakas para harapin ang problema, alisin ang galit na namamahay sa dibdib, magpatawad sa mga taong nagkasala upang gumaan ang hanap buhay. Tama mang giraray iniyo. Tama mang nanggad. Dapat talagang mayo kang kaiwan, lalo na kung may negosyo ka. nagtatago ni ayaw malapitan. Shout out man kay Jolo, Ibig ay di man sa kuyang Aki. mit
John Lawrence. Maloloko ka ng gusto sa Good morning. Si Paul Lawrence, saka man si Kale, ang babae. saka man si Kiona, May gusto saka si Ali. ayaw Good morning. 5 minutos na lang po ang natatada bago magabot. Ano oras na alas 6 nin pagkaaga? suyuin ay nagmamakon. Pag iyong iniwan, Libra, matutuklasan ang sariling potensyal kung paano mapapakinabangan. Ituloy ang naudlot na mitiin at tiyak magtatagumpay. Ilang kaibigan ang tutulong na maituwid ang maling pananaw tungkol sa usaping pag-ibig o hanap buhay. Lucky numbers 7, 16, 30, 36. Asinman, ang lucky color kay ni is pink. gusto sa buhay. Scorpio, sasang-ayon sa panukala ang mga nakakataas. Mabibigyan ng kahalagahan ang pagsisikap, lingunin ang pinanggalingan para makarating sa patutunguhan. Lucky numbers 2, 15, 27, 32. Asinman, ang sa iyang lucky color, tangerine. Last but not the least, Ang babae, pag Sagittarius. may kurso Isulong ang planong pangkabuhayan na naiisip sa nakalipas na mga buwan dahil may biyayang naghihintay, mapagtutuunan ang hamon ng oportunidad na kusang darating. Lucky numbers 1, 17, 25, 38. mayroon bata. Iyon na naman ini ang pinakamaorag na kolor. Iyan ang lucky color kang Sagittarius, fuchsia. Ayaw malapit, Spell fuchsia. may pag-ibig. Aram mo kung anong spelling kang fuchsia, no? Babae, Iyo po. Sige daw. Fuchsi. Talagang mundali yung hiling. Pero garo na daya mo ako, yaong kasalikod ako. Kung may pag-ibig kay di gumak. Okay po, so, Ang babae, pag minamahal. arinig naman po kita na magpaaram sa satuyang programa. Okay, so mapaaram na po kita. Paaram na nono. Maparap na po kami. Okay. So anyway, ang satuya po na Dadabog-dabog, wag mong suyuin ay sa technical side, Chab na obra. Sa transmitter, ay Felix Lagrimas. nagpapiniwan at habol-habol. Wag mong suyuin. Sa tuyang mana seguridad, si Aldrin. Sa aga puliwat, may ribanan kita sa programang Bangon na! Iniman po ang sendong lingkod, Kagawad Jonathan Oliva. Maray na aga, God bless us all. Ang babae, pag minamahal, may kursunada, ayaw-ayaw. Pagpanay ang dalaw, ay nayayamo. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin, ay nagmamaktol. Pag yung iniwan, habol-habol. Mayroong bata kung nililigawan, takong aking pinapilit ng bahay. Nagtatago ni ayaw malapitan. Kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae pag minamahal, maloloko ka ng gusto sa buhay. O ang babae pag minamahal, may kursunada, ayaw-ayaw. Pagpanay ang dalaw ay nayayamo.
malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN.